Раҫҫейри кашни регионӑн хӑватлӑ енӗсем пур. Самара, сӑмахран, космос технологийӗсемпе малта. Чӑваш Енре электротехникӑпа хими тытӑмӗ вӑйлӑ аталанать. Хӑватлӑхпа майсене пӗрлештерсен ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫлама та ансатрах пулӗ. Ҫакна тума пуласлӑхри инженери ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрӗ пулӑшмалла. Ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрне 2019-мӗш ҫултах йӗркеленӗ. Пуҫаракансен йышӗнче ултӑ регион: Самар, Чӗмпӗр, Пенза, Тамбов облаҫӗсем, Мордва тата Чӑваш республикисем. Центра аслӑ шкулсем, предприятисем, ӑслӑлӑх пӗрлешӗвӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем ют ҫӗршыври предприятисемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, Беларуҫ Республикипе. Кашни регионӑн уйрӑмлӑх пултарулӑхне тӗпчесе палӑртса хурса ҫак пултарулӑхсене пӗрлештерсе ҫӗнӗ меслетсем, ҫӗнӗ шухӑшсем тупсассӑн ман шутпа пирӗн татах та аякра аякка каякан тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме майсем пулса пырӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла эпир тата хастартарах пурнӑҫа кӗртсе пыма тӗллевсем лартатпӑр-ха умра. Ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрӗ ултӑ регионти ӑсчахсене пӗр чӑмӑра пухать. Вӗсем кунта пӗр-пӗрне усӑллӑ сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ, кирлӗ хыпарпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем шухӑшласа кӑларассипе, проектсем ҫырассипе Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ республикӑри тӗрлӗ предприятипе килӗштерсе ӗҫлет. Иртнӗ пилӗк ҫулта ҫак ӗҫе пурнӑҫлама аслӑ шкулта пӗр миллиард тенке яхӑн тӑкакланӑ. Университетӑн ӗҫченӗсем Евгений Кадышев центрӑн премине, Рустам Александров Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ятарлӑ наградине тивӗҫрӗҫ. Специальная награда главы Чувашской Республики за активное участие в реализации проектов по разработке высокотехнологичных производств награждается Александров Рустам Иванович. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.